Come on, baby. Khurio hadi. Khurio. Kharbung chokrogo hino. Maka masa. Ang kirio. Yakung saman kha chakhwi sana dal. Ma, o kya sana salami bai tu tu chumui matong na ka. Bogoi kari kha kaisa se 5 taka khayo. Ya chakhwi song kha dal. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Tabuk phurung phurung thangkha no gogra chongni phurung kasakha mai twi songwi. To tabuk le gogra chongni thangkha no. Mane cherok phuni no baka bai kha, cherok phuni se o bujang bujang rogo thangwi hapung rogo. Papa rokni oijang sakani hapung rogo chwng thangwi. Gogra chogo chini friend rok bai. Ui, thami mal jago wa bwlai. Dekho, kherbung, kherbung de. Ini lo naya bini. Sabono, nini no? Oh, nini phatara khaijak aro. Tokha rok tai sukbung. Sabo. Nang, palo khapole chwng nani. O bole phaidu bole hakor. Nukhungjak ang tabuk. Kharbung de hinna gogra. Kharbung. Chwng naitung rok kharbung pele. Ye, first. Come on, baby. Khurio hadi. Khurio hadi. Sarok bala bai kori tongo. Ye, masa mankha. Thangdi, thangdi, ang chongno. Pori khe ano hino, ang kharbung chokrogo hinoi. Sing sajangno thang. Ano maka masa. Ama ang lai waljangni kirio. Bwrwi. Masa masa. Iya. Bwrwi se. Waba moya. Ino rui siyoi chakhai thogo. Mosol rwgwi, rwgwi chakhai. To mama no sakha nai mano chani muchukha hinai. Bo chadi charwno chariya siya. Ma, muya. Ama muya lani obono. Thamin wal jagoi. Putul. O putul. Gira sakai dal dal. Ama muya lakha do. Lani rui chani. Sadiba. Ama chi kuno bo gogra ro to gao. Chwng chanai hai pai. Mo mukhumo ya. Ni chaya. Toi chaphai ba lagoi. Chakhwi chani. Dal rwgoi. Khanai no imo tabo. Himsidi, nini khoksa rwkha. Abo ang se chongni phaio nwng tani chokphai. O, ano kosto rwni selioi. O, manai di phile ano kosto rwni selioi bo chogoi rwphio. Ang kirio. Wow, se thongni bo. Tok thani hingkai seliwa. Phaika, phaika, muya kungsa mankha, chakhwi chana dal bai. Nogo thangano nuk saka o. Naino matro isong mano chwng, chwng kaibrwi, gogra bo kaibrwi nuk saka o de manno naigan. Nogo phaiwi, nogo chogwi isang mankha. Omo mukhung bandir se. Aro muya kungsa mankha phuru. Nang lai thujak, taksi bachai nungbo. Nogo bo yang bari tono thangwi twi phaio. Wow, nice. Tabuk fry khe chana piyas lom lom no. Sariya twi sani. Tabuk. Khabra khai kha kaisa. Kai kai na tabuk akhal ori. Dal, dal. Ice cream khaungi, ice cream. Ma, o kya sano salami bai tu tui kabang ma lakle. Poriskar khe sani. Ya, omma, ara khe tong chumui ma tong na ka. Koi salam diba. Barki salam, phunu kana do. Prothama, imo tambo bo, bekrang di hin bekreng. Prothama, i bekrang no khago. Yatho yakni imno sino. Tabuk lai bono. Chani wngwi chwng sori hinwi bono lab wngkha bwle bo. Chwng se pap, papi lai, chwng se pap khaio. Ama, ang kirio bini bukhukno. Hey, bini bukhukno barai khe mocho thai tabok, sagadi kya. Wow, muiya salamka, chakhwi jano chakhwi rusi. Imo khao tomni bagwi rusi se majano chakhwi. Bini bang, bini mama sini. Ui, hana phu tong phu mo oi anai. Mo oi kisa anai. Bahano, bini bahano bai. Tamani phaio. Ui. Masi. Mai mutu, mai mutu banai. Khai. Obo kono kono. Kisa se asai do. Obono se lami lami hino. To moyano rukha, rugwi karikha, to dal rugwi chakhwi chana. Ang chani muchungmani gugra, to amlai nungni kisa kai chakha. Mani gugra ani angjwk thungthungni bochoi paro toirok phaikha. To chini rwlai pai masao kaisa se 5 taka khaiwi. To ang chani muchungmani manifest khaimani. Aro kabang masanai wngkha tabuklai. Tabuk khai chwng horoni mai chanai muya chakhwi songkha dal rwgwi birat thokha khantha bathai omono soyokgwi laksu khaikha gugra kharbuk baji khaijak. A Lili. Hi, phai, hi, hi, phai. Lili. Kabo. Kabo nang. Kap di kap. Kap di kap, Lili. Bo bo ya, ya thwi sajak jak ma Lili, ijang tani. Ebole ya thwi sajak ja Lili. Ya thwi sajak ka. Ijang nekha. Nekha ijang bong nekha. Hai hi. Hai hindi ba Lili. A Lili rang kha nang phatara phatara akhula.